Häerzlech wëllkomm op eisem Channel vum LGFC, hei ass de Patrick Style an mär hunn eng Fro un iech. Mir haten iech jo viru kuerzem op eisem Video vun der Presentatioun vum LGFC eng Kéier matgedeelt, dass mer e Film wëlle maachen. An dee Film ass elo net méi Science, mee et ass e ganz neie Film an dee wëll ech iech emol fir d'éischt emol virstellen. Fänke mer mol mam Titel vum Film un. De Film heescht Out of Darkness. Dat ass emol den Aarbechtstitel, deen ech emol virgeschloen hunn mat engem Kolleeg, mat deem ech och d'Geschicht eigentlech erfonnt hunn. An där Geschicht geet et ëm zwee Bridder. Ee vun deene Bridder huet iergendwéi en alkoholesche Problem an ass dobäi déi ganzen Zäit am Clinch mat sengem anere Brudder. Enges Daags gëtt den anere Brudder, deen net alkoholiséiert ass, iwwerrannt an e bleift leien. Natierlech ass den anere Brudder dowéinster um Buedem zerstéiert. An e gëtt sech och dobäi selwer d'Schold drun un dem Doud vu sengem Brudder. Enges Daags ass den anere Brudder, deen iwwerrannt gi war a gestuerwe war, aus sengem Graf erëm operstanen a verwandelt sech an eng Aart Dämon.